قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашлар, гетген жума сюннет садагъаны этгинче алдын оьлюню артында къалгъан оьлюлеге Аллагьны да, инсанны да, эки инсанны да арасында болагъан борч гьакъланы тайин этмеге тарыкъ деп айтып, шу борчланы гьакъында хабар болгъан эди, къардашлар. Бугюнгю ваъза-насигьатыбыз шу алдагъы жумадагъы насигьатгъа байлавлу болажакъ, борчланы гьакъында. Иншаллагь, борчланы гьакъында болажакъ бугюнгю ваъза-насигьат. Борч деп айтагъан зат, къардашлар, бек уллу жаваплы затдыр. Хыйлы адамлар бар, борчлагъа гирген, енгил гёреген шо борчну. Гьатта биревден борчгъа акъчаны алып, оьзюню акъчасы йимик гёрегенлер де бола, къардашлар. Артдагъы заманларда адамлардан борчгъа акъчаланы алып, шо борчну къайтармай инжитегенлер кёп болагъан саялы, къардашлар, шо борчланы гьакъында насигьат этмекни тюз гёрдюк. Имам Дайлами оьзюню китабында булай сёзлени язгъан, къардашлар: «صاحب الدين مغلول في قبره لا يفكه إلا قضاء دينه». Борчну есиси оьлген заманда ону къоллары, бутлары бугъавланар деп айтды дей. «لا يفكه إلا قضاء دينه». Оьлюню борчун сав адам тёлеп тюгюл эсе, шо адам, оьлген адам, къабурдагъы адам бугъавлардан къутулмас деп айтды дей, къардашлар. О саялы алдагъы насигьатда мен башлап борчланы тайин этмеге тарыкъ, сонг сюннет садагъалагъа гиришмеге тарыкъ деген насигьат этген эдим, къардашлар. Неге тюгюл эсе, борчланы арты азапдан, Аллагьу Тааланы ачувундан битеген саялы. «Канзул Уммал» деп айтагъан китапда имам Табараниден гелген шулай бир сёз бар: «من أدى دينا وهو ينوي أن يؤديه أداه الله عنه يوم القيامة». Борчгъа адам акъча алагъан заманда, Аллагь буюрса, оьлмей сав къалсам, шо борчну берип къутуларман деп айтып, къаст этермен шо борчну къайтармагъа деп айтып, шулай къастынан, шулай муратынан инсан борчну алса, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала шо адамдан борчну берер деп айтды. О нечик болажакъ? Адам борчгъа акъча алагъан заманда савунда, иншаллагь, мен шуну къайтарырман, къаст этермен деген шулай ниятны алгъан саялгъа, ахыр къыямат гюн болгъан заманда борчгъа гирген адам да, борчгъа берген адам да Аллагьны алдында токътар. Аллагьу Таала шо борчгъа гирген адамны юрегине ниятын, тюзлюгюн англап, бириси адамгъа айтар дей: «Эгер де сен сагъа борчлу болгъан адамдан гечсенг, мен сагъа женнетде шулай уллу ниъматланы, шулай уллу къалаланы, шулай уллу даражаланы бережекмен», — деп айтып, Аллагьу Таала гечмекни талап этер дей, шо борчдан гечсин деп айтып. Шолайлыкъны Аллагьу Таала кютер деп айтды борчундан. Эгер де борчну алагъан заманда таза ниятына, къайтараман деген къастындан борчну алса. «ومن استدان دينا وهو لا ينوي أن يؤديه فمات». Эгер де борчгъа акъча алса, къайтармагъа да нияты да ёкъ эди буса, шо кюйде инсан оьлсе, Аллагьу Таала азза ва жалла ахыр къыямат гюн болгъан заманда о адамгъа айтар: «أظننت أني لا آخذ لعبدي بحقه». Сени эсинге геледими, мен сени жавапгъа тутмажакъман деп айтып. «فيؤخذ من حسناته فيجعل في حسنات الآخر». Аллагьу Таала о адамны жавапгъа тутар, гьатта ону яхшы амаллары бар эди буса, этген яхшы амалларын о бириси адамгъа берилир деп айтды. فإن لم تكن له حسنات أخذ من سيئات الآخر فتجعل عليه. Эгер де шо борчгъа гирген адамны яхшы амаллары ёкъ буса, бириси адамны гюнагь ишлерин алып, шо борчлу адамны елкесине Аллагьу Таала яман амалланы салар деп айтды дей. О бириси адамны елкесине гюнагь ишлерден таза болагъан. Муна шулай уллу масъаладыр, къардашлар, борч деп айтагъан. Гьатта бир-бир борчлар бола, оьзюню бермеген заманда зинаны гюнагьына гирмеге бола. أيما رجل تزوج امرأة فنوى ألا يعطيها من صداقها شيئا مات يوم يموت وهو زان. Къатын алагъан заманда, ола, мен сагъа шунча гебин гьакъ бережекмен деп айтып, сёз де берип, сонг шо гебин гьакъны бермеге де хыялда ёкъ буса, шону бермеген кюйде инсан оьлсе, шо оьлеген заманда зина этегенине къазанмагъа болагъан гюнагьлагъа да батып, шолай къайдада оьлер деп айтды дей. وأيما رجل اشترى من رجل بيعا فنوى ألا يعطيه من ثمنه شيئا مات يوم يموت وهو خائن والخائن في النار. Эгер де адам бир затны сатып алып, биревню малын алагъан заманда борчгъа, эгер де шону бермеге хыялы ёкъ эди буса борчун, шо адам хыянат этген адамдыр, хыянат этегенлер жагьаннемни ичиндендир деп айтды. Имам Бухари, имам Тирмизи, имам Насаиден гелген бу гьадис, Ибну Мажагь да эсгере, къардашлар. Аби Къаттадат айта: قال رجل, бир керен Пайхаммар алейгьиссалам айтды дей. Бир гиши айтды дей Пайхаммар алейгьиссаламгъа: «Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, أرأيت إن قتلت في سبيل الله صابرا محتسبا مقبلا غير مدبر يكفر الله عني خطاياي؟» فقال رسول الله: نعم، صلى الله عليه وسلم. Бир гиши Пайхаммар алейгьиссаламгъа сорады деп айта: «Эй Аллагьны элчиси, эгер де мен къазаватны ичинде болагъан къыйынлыкълагъа да сабурлукъ этип, къазават этеген заманда ихлас, таза ниятны, Аллагь учун шулай ниятны къазават этсем, бир де дав этеген заманда душмангъа да сыртымны бакъдырмай, гьар заман бетимни бакъдырып, шу къайдада дав эте туруп, нагагь мен оьлсем, Аллагьу Таала мени гюнагьларымны гечерми, я Расулаллагь?» — деп айтып сорав берди. О заман Мугьаммад алейгьиссалату вассалам айта: «Аллагьу Таала гечежек», — деп айтды. Булар арт берип гетип барагъан заманда, надагьу, Пайхаммар алейгьиссалам огъар багъып къычырды деп айтды. «Аллагьу Таала гюнагьларыны гечежек, борчдан къайры», — деп айтды. Инсандан акъчаны борчгъа алып, шону къайтармагъан буса, шо борчдан гечмежек, къалгъан бары гюнагьларындан гечер деп айтды, къардашлар. Гьали оьзюгюз ойлашып къарагъыз, борч деп айтагъан зат нечик уллу гьакъдыр адам елкесинде. Гьатта Аллагьны ёлунда къазават этген адамны гюнагьлары, къазават этген адамдан да Аллагьу Таала шондан гечмейми буса? يغفر للشهيد كل ذنب إلا الدين. Аллагьу Таала шо адамны бары гюнагьларын гечер, шагьит адамны, Аллагьны ёлунда оьлген адамны бары гюнагьларын гечер, борчдан къайры деп айтды. Шаргьу Сунна деп айтагъан китапда Абу Саид аль-Худри радияллагьу ангьудан геле, бир керен Пайхаммар алейгьиссаламны янына бир оьлюню жаназаны алып гелди, намаз къылсын деп айтып. Пайхаммар алейгьиссалам лап да биринчи сорагъан зат: «هل على صاحبكم دين؟» Бу оьлюню уьстюнде борчу бармы деп борчун ахтарды. Гьали мен алда айтдым чы, къардашлар, адам оьлген заманда оьлюню адамларына лап да биринчи ахтармагъа тийишли болагъан зат борчдур. Борчланы ахтаргъандан сонг сюннет садагъалагъа гиришме тарыкъ деп айтды. Мунда да Пайхаммар алейгьиссалам жаназа намазы къылгъынча алдын лап да биринчи сорайгъан зат: «Шо оьлген адамны, сизин ёлдашыгъызны уьстюнде борчу бармы, ёкъму?» — деп айтып, борчну сорагъан дей. О заман Булар айтдылар: «Ола, бар муну борчу», — деген. «هل ترك له من وفاء», оьзюню артында борчун тёлер чакъы малы къалгъанмы деп айтып, тарикат малыны гьакъында сорагъан. О заман булар жавап берди, асгьабалар: «Къалмагъаны ёкъ ону малы», — деген. Борчун тёлер йимик. «فصلوا على صاحبكم». О заман Пайхаммар алейгьиссалам айтды: «Олай болгъандан сонг, ёлдашыгъызны уьстюне жаназаны сиз оьзюгюз къылыгъыз», — деп айтды. Гьали мундан биз не затны англайбыз, къардашлар? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам да огъар арт береген. Мунда Пайхаммар алейгьиссалам жаназа намаз къылмай, арт берип, сиз къылыгъыз муну уьстюгюзден деп айтды. Аллагь сакъласын. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه, о заман Али асгьаба, Аллагь разилиги огъар болсун, айта: «علي دينه يا رسول الله». Эй Аллагьны элчиси, шо адам борчун бойнума аламан деген. Бу сёзлерден сонг Пайхаммар алейгьиссалам оьлюню уьстюне гелип, жаназа намаз къылгъан, жаназа намаз къылып битип, артындан дуа этди дей. «فك الله رهانك من النار كما فككت رهان أخيك المسلم». Я Аллагь, Аллагьу Таала сени жагьаннемни отундан сакъласын, шо адамны сен жагьаннемни отундан сакълагъан йимик деп айтды. «ليس من عبد مسلم يقضي عن أخيه دينه إلا فك الله رهانه يوم القيامة». Гьеч бусурман оьзюню бусурман къардашыны борчун тёлемес, ахыр къыямат гюн Аллагьу Таала шо адамны жагьаннемни отундан къутгъарып тюгюл эсе деп айтды дей, къардашлар. Гьали бир-бир адамлар бола, нечакъы борчу бар буса да, борчланы бермеге, нечакъы гючю бар буса да, борчну бермеге созагъанлар бола. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта болгъан: «مطل الغني ظلم». Борчну бермеге болма да бола туруп, шону бермей узатса, шо зулмудур деп айтды. Оьзге гьадисде айта: «لي الواجد يحل عرضه وعقوبته», — дей. Адам борчун бермей бере туруп, эгер де шо узатса, борчун бермесе, артгъа теберсе, «يحل عرضه وعقوبته», о адамны намусу гьалалдыр дей. Гьали бирев биревню артындан сёйлемеге, гъыйбат этме, артындан сёйлемеге гюнагь бола, къардашлар. Ола, шу пуланча адам менден акъча алманы алып, борчумну къайтармагъа деп айтып, шу адамны артындан сёйлемек ярайдыр, гьалалдыр деп айтды дей. Къара, «يحل عرضه», ону намусу гьалалдыр деп айтды. «وعقوبته», ону туснакъгъа тутмагъа да ярайдыр, шо борчну бермеге саялгъа деп айтды. Тек, къардашлар, борч деген заманда борчгъа алгъан адамланы гьаллары тюрлю-тюрлю бола. Бирлери борчгъа акъча алып, тёлеп болмай, берип болмай, къыйналагъанлар да бола. Ола, шо адамны гьалын англап, сабурлукъ этмек де уллу даражадыр, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалам айта: «من أنظر معسرا», ким борчлу адамны къыстамаса дей, къараса, ола, я, бираз токътайым, дагъы да токътайым деп айтып, къыстамай, шо токътап къараса. «أو وضع له», яда буса борчуну бир гесегинден гечсе, яда полностью гечсе, ола, мен сени уьстюнге борчунг бар, борчунгну таймагъа мен сагъа кёмек этермен, Аллагь биллагь, шу мен оьзюм янымда болгъан кёмек этермен, борчунгну яртысын бермесе, яда полностью бермесе деп айтып, шону борчундан къутгъарса, «وقاه الله عز وجل من فيح جهنم». Аллагьу Таала шо адамны яллап турагъан, яйылып турагъан жагьаннем отундан шо адамны къутгъарар деп айтды. Борчлу адамны къыстамагъан саялы бир, ва шо адамны борчун частично яда полностью гечген саялы. Оьзге гьадисде айта, къардашлар: «من أنظر معسرا فله بكل يوم مثله صدقة قبل أن يحل الدين». Эгер, мисал учун, биревге бир йылгъа деп айтып борчгъа берсе, например, 100 000 манат бере бир йылгъа деп айтып борчгъа акъча. Шо бир йыл гетгинчеге гьар гюнюне бир 100 000 манатны садагъа этгендей йимик зувап язар Аллагьны янында шогъар. Эгер де заманы гелип, бир йыл битип, дагъы да сабурлукъ этип, дагъы да чыдаса, «فإذا حل الدين فأنظره فله بكل يوم مثله صدقة». Гьар гюнюне эки керен артыкъ савап язар дей. Мисал учун, 100 000 манат борчлу эди буса, бир йыл да гетген буса, гьар гюн 200 000 манатны садагъа этгендей йимик савап язар Аллагьны янында деп айтды. Я Аллагь, Аллагьу Таала шунда этген ваъза-насигьатындан, къардашлар, барыбызгъа да пайдаланма насип этсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугьу. Дагъы да, къардашлар.